Can Ajahn share some aha moments in his practice? Some moments that validates his progress on his path as a monk. What the moments you were saying? Just revelation, aha moments. Just realizing he's progressing on the path as a monk. เรื่องการปฏิบัติเคยมีช่วงไหนในการปฏิบัติเวลาอาจารย์ก็เขาก็ทำสิ่งนั้นก็เห็นความจริงในส่วนใดส่วนหนึ่งซึ่งทำให้ปฏิบัติของเราก้าวหน้านะครับมีไม่ว่าการบัตรช่วงไหนที่เห็นความจริงครับมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ้างไหมในการปฏิบัติครับคือว่าเขาจะขอฟังด้วยมีตั้งแต่ช่วงต้นถึงการบวชพรรษาหนึ่งบวชมาได้ 4-5 เดือนบวชมาได้ 4-5 เดือนก่อนนั่นน่ะที่จิตมันจะเปลี่ยนอยู่ในวัดนั้นไปอยู่สาขาวัดหนองพงสาขาบึงเขาหลวงอยู่หลวงพ่อจันทร์แล้วก็ภาวนาจนช่วงในพรรษาหนึ่งเลยมันก็จิตมันเห็นคนก็เป็นซากศพเน่าบ้างแห้งบ้างเห็นสัตว์ในหมู่บ้านถ้าเป็ดไก่เดินมาเป็นฝูงก็จะเน่าบ้างแห้งบ้างก็เป็นสัตว์ที่ตายแต่เขาจูงควายหรือวัวผ่านมาก็เป็นอสุภะเน่าให้เราเห็นเป็นนี้อยู่แทบทุกวันเห็นเพื่อนสาธมิกจะหาบน้ำกันองค์หน้าเห็นมันโครงกระดูกบ้างเน่าบ้างแห้งบ้างจะเป็นนี้ไปแล้วมีอยู่ช่วงหลังๆมีอยู่ช่วงหนึ่งเอานี้ก่อนOne incident that I can relate to you is in the first 4 or 5 months after ordaining. I was spending the rains retreat at a branch monastery of Wat Pong, Bung Khao Luang, living with Luang Por Chah, a disciple of Ajahn Chah. At that time, when I, say for example, would go on bindabat, the monks in front of me, they would all appear as corpses in various stages of decomposition, or the animals, the chickens, they would all appear just to be like skeletons or like corpses and dead beings like running around, or even buffaloes and different animals would all appear in various stages of decomposition. And likewise in the monastery, when living with the other monks, whether we were doing chores, carrying water, or anything like that, then every time I would just look upon the monks, and they would always just appear as being skeletons or dead bodies. แต่ก็ต้องเข้าใจกันนะว่า ในแต่ละวันเราจะมีสติมีสมาธิทรงตัวอยู่ในระดับหนึ่งที่เห็นจิตเห็นอารมณ์ชัด You must understand at that time my mindfulness and concentration was very well established to a certain degree, so that throughout the entire day I was able to be aware of my thoughts, moods and emotions all the time throughout the day. กิเลสยังหยาบคือความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจเนี่ยเราเห็นได้ชัดมาก And so the more coarse defilements, those of greed and anger, satisfaction and dissatisfaction, were then very easy to see. เราใช้สติปัญญาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงและทำใจให้เป็นกลางเป็นเบกขาอยู่เสมอWhen these emotions arose, then I would just use my mindfulness and wisdom to reflect upon them, to see the impermanence of them, just so as to remove them from the mind and make the mind balanced or equanimous. นี่ในแต่ละวันเราเพิ่งบอกเมื่อวานเราทำสมาธิมากวันหนึ่งเรานั่งสมาธิเดินคงไม่ต่ำกว่า 8-9 ชั่วโมงในบทนั่งกับเดินนอกนั้นเราก็พยายามมีสติให้ต่อเนื่อง And then every day, putting forth a lot of effort in my practice, as I was saying yesterday evening, the combined total of my sitting and walking meditation each day would be no less than 9 hours per day. And then outside of that formal practice, my mindfulness was constant throughout the day, keeping a constant watch over my mind. เราทำสมาธิเนี่ยนั่งสมาธิแต่ก่อนนั้นวันหนึ่งสมมตินั่งสมาธิ10 ครั้งเนี่ยจะไม่สงบสักครั้งนึงถ้าสมมตินั่งสมาธิเวลา10 ครั้งจะไม่สงบสักครั้ง9 ครั้งจะสงบ And during that time, sitting meditation, if I was to sit meditation, say like 10 times, then there may only just be one time that the mind would not be peaceful. เรานั่งสมาธิ
ก็สงบต่อไปเราทำความเพียรนั่งสมาธิก็สงบเดินจงกรมก็สงบออกจากยาบทนั่งสมาธิออกจากยาบทเดินจงกรมจิตก็ทรงสติสมาธิจิตเป็นหนึ่งไม่ว่ายืนเดินนั่งจิตเราจะทรงสมาธิไปตลอด And with constant practice, then my mind would always be peaceful, whether sitting in meditation or walking in meditation. And the peacefulness achieved was then able to be sustained outside of formal practice. And so regardless of whether I was standing, sitting, walking or lying, then my mindfulness would always be present, keeping a watch over the mind. นี่ปฏิบัติมา 3-4 เดือน มันก็มีการเปลี่ยนแปลงในจิตวันนั้นไปบิณฑบาตตอนเช้าก็เห็นคนใส่บาตรก็เป็นซากศพตามปกติเห็นไก่ก็เป็นฝูงไก่ที่ตายแต่ว่าเราก็ไม่อยากดูก็มองเข้าไปในหมู่บ้านชาวบ้านทางชนบททางอีสานก็เห็นบ้านล้างหมดทุกหลังจะล้างหมด And after, say, about a period of 3 or 4 months after ordaining, there was a day of going into the village on alms round, and the people offering food I would see them as just being skeletons or corpses offering the food. Likewise, or the animals around would be seen in the same state. And it was, at one time, I thought, I didn't want to actually see that, and so I looked then into the village. And the whole village was just like completely deserted. It was just like a deserted village. เราก็กำหนดสติเดินกลับวัดด้วยความมีสติเดินจงกรมไปพอไปถึงวัดกำแพงก็พังเดินขึ้นไปบันไดก็พังไปเรื่อยนี่ก็ฉันพระทานเสร็จแล้วล้างบาตรอะไรเสร็จแล้วก็จะเดินกลับที่พักนี่ศาลาที่ฉันที่วัดบึงเขาหลวงมันเป็นที่เขาศาลาที่ฉันอยู่เป็นเนินที่สูงสุดของพื้นที่นี่ปกติเราต้องลงหุบเขาไปหลังตาลาแล้วเราไปที่ด้านล่างนี่เราเดินออกจากตาลาไปด้านหลังพอจะเดินลงข้างล่างเนี่ยเวลาเดินไปเราก็มองทางเดินเป็นดินทรายพอเรามองไปทางเดินปั๊บตะไคร่ขึ้น So leaving the village that day, I just walked back mindfully, and like I was saying, I saw the whole village as being like a deserted, abandoned village at that time. When I got back to the monastery, then even the walls around the monastery, they appeared to me as if were breaking down. Then go into the monastery to the eating hall, and everything around me seemed to be in that same condition, that it was breaking down. And then after having the meal at this monastery, the eating hall is one of the highest spots within the monastery, and so after the meal I had to walk down from a particular spot to go back to where my kuti was. And coming down from there, the pathway was a sand pathway. However, that day when walking down, when I just looked at the path, it was as if it was completely grown over with moss. เราก็ ตรงเนินที่จะลงจากเนินยอดเขามันเป็นพื้นที่ที่สูงเราจะมองเห็นป่าในวัดทั้งหมดไปข้างหน้าเห็นต้นไม้ยอดต้นไม้แต่เมื่อสายตามองถึงพื้นเนี่ยจากพื้นดินทรายปกติมันเป็นตะไคร่เราก็ไม่อยากมองเราเลยหยุดแล้วมองไปข้างหน้าไปที่ยอดไม้นี่ต้นไม้ในป่าก็ตายหมดเลย And so being on that higher place, as I was looking down on the path to where to walk down, and when I noticed that it changed from being sand to being moss, then I turned my vision away and then looked at the forest, because normally at that spot where I was standing, if you looked out into the forest, then you would be looking at the tops of the trees in the forest. And as I gazed over to the forest, then all the trees in the forest appeared as if they were dead. มันเหมือนกับว่า สมัยก่อนกล้องแบบนี้เราถ่ายรูปเวลาไปล้างอัดรูปมามันเป็นภาพไม่ชัดนะภาพซ้อนภาพเห็นต้นไม้สดแบบนี้ต้นไม้สดแล้วก็มีต้นไม้แห้งซ้อนกันอยู่ในภาพนั้นที่เรามองเห็นนะแล้วนี่มันก็เป็นแบบนี้เราก็เลยลำพึงตัวเองว่าอย่าให้เราวิปริตนะแต่สติสมาธิเราดีอยู่ปัจจุบันนะเราก็พูดเองว่าเนี่ยที่มาบวชนี่เพราะเจ้าให้มาบวชนะเพราะเจ้าพามาบวชการนี้มันเหตุปัจจัยต่างๆนะมันพามาบวชแล้วถ้ามาถึงตรงนี้แล้วอย่าให้เราวิปริตวิปลาสนะแล้วก็มองดูแล้วก็มีสติเราก็จะเดินลงกลับ
กลับไปที่พักพอกลับที่พักก็ปกติแล้วก็จะพึงบาตรไปเป็นที่พักเข้าไปในห้องแล้วก็แง้มฝาบาตรแล้วก็แง้มฝาบาตรเสร็จแล้วก็มองไปที่มุมมองมันตะไคร้อยากย้ายขึ้นก็เลยนั่งหมดอะไรตายอยากมองไปไหนก็มีแต่อยากย้ายมันเป็นภาพซ้อนนะแล้วพาเข้าไปเดินจงกรมภาวนาเป็นอย่างนี้อยู่วันครึ่งที่เห็นบ้านคนล้างทั้งหมดเลยหมู่บ้านเป็น100 หลังคาเรือนเห็นกำแพงพังเห็นพื้นดินเห็นต้นไม้เป็นอยู่วันครึ่งjust thinking where it started. ก็เวลาเห็นแล้วก็คิดว่าอย่าให้เราวิปลาสนะ So this what was happening at the time, if you could imagine, it was like, say, if you were to look at a tree or a living object, it was as if there was another photo superimposed on top of it, which was like a dead tree or a dead person or a dead object. And so that's the way everything was appearing to me. Things which were alive, it's like there was a superimposure on top of them. And so as I left the eating hall and went back to my kuti, then it was the same, like I was saying, the path was covered with moss, and the kuti appeared to be in a state that it was breaking down. And getting back to my kuti, just went through the normal procedure of putting the bowl strap under the bowl lid, letting some air go into the bowl, and what have you. And as I looked around the kuti, it just appeared like there was just cobwebs everywhere. Like I was saying, like this superimposure, it was just like cobwebs everywhere. And it's just giving rise to this feeling of, like what is happening kind of thing. It's just seeing the state of the kuti like this. And then I went down onto my meditation path to walk meditation. And walking along, it's like I was saying, things just appeared to be dead, or the path was covered with moss. And I said to myself at one time, don't let yourself go crazy here, kind of thing, because actually my mindfulness and concentration were very firmly established. But that thought came up into my head, like don't become unhinged doing this, because talking to myself, you brought me here to ordain, the conditions were right that you brought me here to ordain, so don't let this happen, kind of thing. And it was like this, seeing it very clearly like this for about a day and a half. หลังจากนั้นก็เป็นวันขึ้นสภาวะต่างก็หายไปแล้วก็มีสติทำมาที่ทางปกติ แต่เราเริ่มสงสัยว่าสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไร เราก็เลยเขียนจดหมาย ไปหาโยมพ่อเราที่อยู่ตัวจังหวัดอุบลแต่ก่อนนั้นทางคมนาคมไม่สะดวกจากวัดหนองกระพงจากตัวจังหวัดอุบลเนี่ยมาทางอำเภอเคืองใน60 กิโลไปทางลูกลังหมดเลย เลยเขียนจดหมายไปหาโยมพ่อว่าให้เอาจดหมายนี้ไปเรียนถามว่าชาเนี่ยคือเราเขียนถามไปเหตุการณ์ที่มันปรากฏขึ้น มันคืออะไรเหตุการณ์ที่เห็นคนก็เป็นซากศพสัตว์บ้านล้างต้นไม้กลายเป็นต้นไม้ตายสดกลางต้นไม้ตายเห็นสภาวะที่เกิดขึ้นเราเขียนถามพระชาว่ามันเป็นเพราะอะไรเป็นเหตุอะไร And so things were like that for about a day and a half, and then things resumed back to just being normal. And my mindfulness and concentration were very firm. However, I had a small doubt as to actually, what had happened during that time. And so I decided that I would write a letter to my father with the wish that he would then take it on to Wat Pah Pong. Back in those days, the monastery that I was staying at was like 60 kilometers away from the city of Ubon, and the road going there was an unpaved road, and so it was very difficult. Mail was very slow, and so I just had this thought that okay, I'll send a letter to my dad for him to take it on to Wat Pah Pong, and in the letter I would just state to Luang Por Chah that how my practice was, and that I'd been seeing people as being corpses, animals as being corpses, and the state of the buildings around me, just to relate what had been happening, just to see what he would say.
หลังจากนั้น เราก็ทำความเพียรไปตามปกติ แล้ววันหนึ่งจดหมายยังไม่มาหรอกนะวันหนึ่งเราฉันเสร็จแล้วก็กลับกุฏิทำกิจวัตรส่วนตัวเสร็จคือแปรงฟันเข้าห้องน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วกวาดเราก็จะไม่กวาดอ่อนเนี่ยกวาดทางดินกรมนี่พอดีกุฏิที่ไปอยู่เนี่ยเป็นกุฏิที่เขาสร้างหลวงพ่อจันทร์แล้วท่านไม่อยู่ท่านให้เราอยู่เพราะฉะนั้นฝนตกเราก็เลยไม่ไปเดินข้างล่างทางดินมันมีระเบียงพื้นไม้อยู่หน้าห้องยาวเราเลยเอาไม้กวาดอ่อนเดินกวาดระเบียงหลังเดินกวาดทางเดินกรมเนี่ยแต่เราแปลกนะแต่ต้องเข้าใจกันว่าสติสมาธิเราต่อเนื่องนะเรากวาดปั๊บจิตมันย้อนระลึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาวันตั้งแต่วันแรกวันครึ่งเนี่ยวันแรกผ่านมามันเห็นหมดเลยวันพอถึงจบวันครึ่งปั๊บพอจบปั๊บมันมีมันมีธรรมมันผุดขึ้นมาธรรมผุดขึ้นมาในใจว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งปวงนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาปั๊บมันหลุดเลยแค่เนี้ยพอแค่เนี้ยฮ่า So this letter had been sent off to my father, and I continued on with my practice and saying that my practice was going very well. My mindfulness and concentration were very firm, and I still had not yet received a reply from this letter, and I was just going about my practice. And then there was one day I returned to the kuti that I was staying in, and normally after the meal I would walk meditation. On that particular day there had been some rain, so I wasn't going to walk down on the earth path down the bottom. I was just going to walk on the veranda up the top. And so when I got back, I got the soft broom which you use for sweeping indoors in Thailand, and I was just going to sweep the veranda area, this wooden floor that I was about to walk on. And as I started to sweep, then that whole day and a half, all those incidents basically replayed in my mind about what everything that had gone on. And then I just saw it all within my mind, and then when it stopped, something arose in my mind which said to me, whatever is of the nature to arise, then it is of a nature to cease. And then that's when I had this aha. พอสภาวะธรรมเกิดขึ้นในใจว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งปวงนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาปั๊บเรานึกถึงพระญาณโกฏัญญาเลยเรารู้เลยว่าพระญาณโกฏัญญาเนี่ยท่านรู้ท่านเห็นอะไรเราเข้าใจถึงเลย And so when that came up in my mind, the statement that what is ever of nature to arise is also of nature to cease, at that time I realized that I knew exactly what the Venerable Kundanya knew and realized in that particular day.